Atlantis era una ciudad. Platón escribió sobre ella. Era rica y brillante. Tenía grandes edificios. Su gente era muy sabia. Construyeron hermosos palacios. Pero se volvieron codiciosos. Ignoraron a los dioses. Los dioses se enfadaron. Una noche llegó un diluvio. Atlantis se hundió en el mar. Hoy se habla de Atlantis. Algunos creen que existió. Otros piensan que es leyenda. Científicos la buscan aún. Exploran el fondo del mar. No la han encontrado todavía. ¿Estaba en el Atlántico? ¿O cerca de Grecia quizá? Atlantis sigue siendo un misterio. Atlantis era una ciudad. Platón escribió sobre ella. Era rica y brillante. Tenía grandes edificios. Su gente era muy sabia. Construyeron hermosos palacios. Pero se volvieron codiciosos. Ignoraron a los dioses. Los dioses se enfadaron. Una noche llegó un diluvio. Atlantis se hundió en el mar. Hoy se habla de Atlantis. Algunos creen que existió. Otros piensan que es leyenda. Científicos la buscan aún. Exploran el fondo del mar. No la han encontrado todavía. ¿Estaba en el Atlántico? ¿O cerca de Grecia quizá? Atlantis sigue siendo un misterio. Atlantis era una ciudad. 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 Platón escribió sobre ella. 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 Era rica y brillante. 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 Tenía grandes edificios. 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 Su gente era muy sabia. Su gente era muy sabia. Su gente era muy sabia.
Su gente era muy sabia. Su gente era muy sabia. Su gente era muy sabia. Construyeron hermosos palacios. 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 Pero se volvieron codiciosos. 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 Ignoraron a los dioses. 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 Los dioses se enfadaron. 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 Una noche llegó un diluvio. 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 Atlantis se hundió en el mar. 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 Hoy se habla de Atlantis. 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 Algunos creen que existió. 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 Otros piensan que es leyenda. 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 Científicos la buscan aún. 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 Científicos la buscan aún.
Exploran el fondo del mar. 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 No la han encontrado todavía. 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 ¿Estaba en el Atlántico? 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 O cerca de Grecia quizá. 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 Atlantis sigue siendo un misterio. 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 Atlantis era una ciudad. Platón escribió sobre ella. Era rica y brillante. Tenía grandes edificios. Su gente era muy sabia. Construyeron hermosos palacios. Pero se volvieron codiciosos. Ignoraron a los dioses. Los dioses se enfadaron. Una noche llegó un diluvio. Atlantis se hundió en el mar. Hoy se habla de Atlantis. Algunos creen que existió. Otros piensan que es leyenda. Científicos la buscan aún. Exploran el fondo del mar. No la han encontrado todavía. ¿Estaba en el Atlántico? O cerca de Grecia quizá. Atlantis sigue siendo un misterio. Atlantis era una ciudad. Platón escribió sobre ella. Era rica y brillante. Tenía grandes edificios. Su gente era muy sabia. Construyeron hermosos palacios. Pero se volvieron codiciosos. Ignoraron a los dioses. Los dioses se enfadaron. Una noche llegó un diluvio. Atlantis se hundió en el mar. Hoy se habla de Atlantis. Algunos creen que existió. Otros piensan que es leyenda. Científicos la buscan aún.
Exploran el fondo del mar. No la han encontrado todavía. ¿Estaba en el Atlántico? ¿O cerca de Grecia quizá? Atlantis sigue siendo un misterio. Atlantis era una ciudad. Platón escribió sobre ella. Era rica y brillante. Tenía grandes edificios. Su gente era muy sabia. Construyeron hermosos palacios. Pero se volvieron codiciosos. Ignoraron a los dioses. Los dioses se enfadaron. Una noche llegó un diluvio. Atlantis se hundió en el mar. Hoy se habla de Atlantis. Algunos creen que existió. Otros piensan que es leyenda. Científicos la buscan aún. Exploran el fondo del mar. No la han encontrado todavía. ¿Estaba en el Atlántico? ¿O cerca de Grecia quizá? Atlantis sigue siendo un misterio. Atlantis era una ciudad. Platón escribió sobre ella. Era rica y brillante. Tenía grandes edificios. Su gente era muy sabia. Construyeron hermosos palacios. Pero se volvieron codiciosos. Ignoraron a los dioses. Los dioses se enfadaron. Una noche llegó un diluvio. Atlantis se hundió en el mar. Hoy se habla de Atlantis. Algunos creen que existió. Otros piensan que es leyenda. Científicos la buscan aún. Exploran el fondo del mar. No la han encontrado todavía. ¿Estaba en el Atlántico? ¿O cerca de Grecia quizá? Atlantis sigue siendo un misterio. Atlantis era una ciudad. Platón escribió sobre ella. Era rica y brillante. Tenía grandes edificios. Su gente era muy sabia. Construyeron hermosos palacios. Pero se volvieron codiciosos. Ignoraron a los dioses. Los dioses se enfadaron. Una noche llegó un diluvio. Atlantis se hundió en el mar. Hoy se habla de Atlantis. Algunos creen que existió. Otros piensan que es leyenda. Científicos la buscan aún. Exploran el fondo del mar. No la han encontrado todavía. ¿Estaba en el Atlántico? ¿O cerca de Grecia quizá? Atlantis sigue siendo un misterio.